videot. Mis siin on? Värskelt lõpetanud Väike-Venest teeb videosalvestise. Näe, Väike-Ven ka. Pole vormistatud mulle veel. Saadetakse postiga koju. Ei, mida? Siia ikka. Kohe lähen istun ja varsti hakkab aktus pihta. Siis ma saan bakalaureuse lõputunnistusega. Ja nätsu peaks ära kuskile panema. Pildistamise ajal mul ei nätsu kohad tuli. Ma naeratsin ja siis ma mõtlesin, et ise samal mõtlesin, et äkki näts paistab. Kuidas on publiku meeleolu? Publiku meeleolu. Praegu on üleüldine entusiasm. Väga lahe. Palju maksab siis suga pildi tegemine? Vaatame siia. See oli võlts naerats või? Teeks veel? Väga ümmelik näe. Ümmeliku käega venda on see suurem. Oota, teeks tõsine ka. Kuskil pole pääsu enam, sest see paper ajab mind taga nüüd. Kuigi täna ei saa õiget paperit, aga vähemalt mulje jääb, et saab. Cool. Nüüd on minek. Autot on saa vesta kindlasti vahega. Mida on teed?
Kuinka filmida või? Pelga, pelga reis. Nämmi. Seda Pedro laks ei anna, tead. Läbu pärast ei taha keegi vaadata. Pane nüüd kinni. Kirka. Pea panni.